Ассалаумағалейкум, атүсер ағайын, құда жекжат туған туыс бауырлар. 12-ші қараша күні Жамбыл облысы, Жуалы ауданы, Қошқарата округы, Ақтасты ауылында өтетін әкеміз Жаңабай 65 жасқа, және немересі Батырбек оғланның 1 жасқа толуына орай елден баталу ұлан асыр көкпарыны шақырамыз. Салым 65 мың теңгеден басталып, көкпар соңына дейін 65 мыңнан жарма болып шабылады. Өгіз өлдіге 500 мың теңге. Сағат 12:00-де қарашаңғақта ас беріледі. Сағат 14:00-де көкпар басталады. Жүректілер дұға тілек арнасын, білектілердің білектері талмасын, палуандардың тақымдары тастай боп, қасағымның көкпар додасы жалғасын. Келіңіздер, көріңіздер ағайын.